Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce 3662 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Conegliano, delle ore 16:07, è in arrivo al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Spresiano. Attenzione! Avvisiamo i viaggiatori che attualmente per lavori di potenziamento infrastrutturale nella stazione di Monfalcone alcuni treni subiscono modifiche d'orario. Presso il personale di assistenza clienti della biglietteria. arrivo al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce 3666 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia.